Sar tini jeta orang rok collection khailai tongo kebni nogo mairum ba dugan pa dogo rang puisa kisa misa khanglai tongo abo tamni bagi tini khangjaka ba bojaga kuno help tamo bomo hai help kisa suno hamkai sukrubui sarai ke belai sakuk nai ba belai ke hampuk hambai tini puilano tini general secretary YTF ni James Debormano ang lamso khabai khukbai bo jono help khaina hnai assistant khaina hnai jono yak fologoi omsugira sokpaika bono puilano hambai tai tini loge tongo executive committee birgudaskamini BC ni ngai executive members borno ba paiplaya hambai maru tini ni kokai haise जों बुखा तंमा बाय चिनि बुखा willingly जों कायसा बरकनो मासा बरकनो हेल्प खायना मुजोङै जों तिनि कायसा डिसिजन ना लायका आ बरकनि बुंखाय किशोर रुपिनि बिनि बिहिगनि साक बेलायखे चाया बेलायखे वान मास हिंसा आबो डक्टर वाइन वाइथाम थांखा हामिया ताक पर्यन्त 2 मासनि तंखा बिनि बिहिगनि शरीर बिनि हेल्थ कंडिशन ताइबसे हामिया अंग्रक बेलायखे वान मास हिंसा ताइ ब बिनि परिवार ब Isisa chukya an bagai bo belai khai chini help nango tai o help no chang belai khai khau wan sogai chang tini oro kuthum laikya tai chang je pari sak je chang man sak bagani lukurongni o amchai ni area wo bisa misa je man mani mairong phanong thong mugthung phanong thong rang phan kisi misa je rim ab chang joto no khabai hamjagai ya sagai chang tabo aro kisa jagao thangai thumlaina nayo tai ab thumbai thangkai जों nije thangai ompi urinai tabo ompi o borte ingjak bini bihik kishor rupinini bihik am bage blage जों khanangkha जों chubonani bage asukno tinini program hinsinai tini chubasu program acha ompi jeta ompi mana bo hospital dana kono bom hai sak nai nok dana bom hai jaga bo eke tai jeta o je sak hamia hanjak nai borok bom hai sak hamia kha ba bom hai sak dera kha tai a sak hamia ni bukhuk dang kha takhuk dang kha bin mung kisa mention khai re kha blai kha sakuk na a chini bukhuk jok gitmalarupinini bosaini bumung khai kisurupini bo birgudaskamini bisini andara klayo borok onto the family tai bo ompini jeta nang sungmani abo sak hamno gya abo hangkai kaisa healing center suri woi hamnani center aro thangmani abo karon dong bo hospital thangkha admission khaika aro bo kono improvement nuk jagya hangkai khi fulida hamno sutui fulida hamno hnai borok wana masik chang lai aro kisisa borok chesta makhaileka borok healing festival mane suri mang hamnai jatnai ar borok khanawai borok thangkha a thangmani pore borok aroni borok bai sajakha nini abo kicha rugi bemar kicha ragi tongkha anboina rok tai koekdin or bortingi tongdi nei amni bagina borok tabo aro bortingi jak tabo bo tinisik jora acha kai jeta bini sak hamyang mani bom hai sak hamyang ge abo thangna nangkha bom hai gitmalarupinini sarai khosi this is okra bungyako just 25-26 years of bro bini sak hamya puilang kha lumu sak klei lumu hor khai lumu salo khai lumya hor khai lumu bosak ruwai jago bosak tam war jangma haing jago yok jago ruwai jago abosai bini ganani dos nor jakmalia bo aing thangmalia yang thangmalia ekmatro bini ekdom besahara borok bini ama babu bukrikha bukrikha bini atoi chuchu songbai tongmani bini buma phasong bukrikha borok ekdom poribar kaisa borok poribar kaisa khai
khorokni cherai tongo cherai ekdom cherai borno sungsubbai angkai tei samno subonani chini mukti klayo haisi amte rono nukhai sungsubona musungo sung bukha bazawina tini omsuk jara tini YTF ni waris ro orosok khai khai bele ke borno hambai manowa আচ্ছা তাখুকনি সিনেমা কিসা সাইরে গেছাম ani bumukhai kajol rupini social worker আচ্ছা হামবাই